Hola, ruido ronco, ¿dónde está? ¿Dónde? Escucha en diferentes lugares. ¿Dónde está ruido ronco? Hello. Hola. Sentimos un ruidito ronco ahí. Pero se aparece y desaparece. Vamos a ver si se escucha. Por ahí está. Hola, ruido. Ups, sonó por aquí ahora. Sonó por aquí. Ups. Ruido ronquito. ¿Dónde está? Hola. Sonó. Adiós. Sonó por aquí. Ahora por allá. No sé si la filmación sale, pero saluda a la gente que están ahí en Randy Island Oficial en YouTube. Y sonó por aquí. Y la gente que están en Facebook en Evangelista Randy Island. ¿Alguien puede decir qué ruido es ese? A ver. A ver si lo hace otra vez. No se escucha. Sí, allí atrás. Por aquí. Ok, la gente que está en Facebook, que Dios les bendiga. Cuando entre a Evangelista Randy Island o en Randy Island Oficial, suscríbase y únase con nosotros que estamos buscando un grupo de intercesión. Ya mismo vamos a preparar todo esto. Bueno, vamos a ver si se escucha otra vez el ruidito. Un ruido ronco suena. A ver. ¿No lo oímos? Otra vez. Hola. Sonó por aquí. Cuídense, familia.